Dear students, I am going to teach you a math of class 4. This video for recapitulations of chapter 1, 3 and 10. So chapter 1 is building with bricks, chapter 3 a trip to Bhopal and chapter 10 is play with patterns. I have taken some exercise which is given in your classwork notebook. So if you have any doubt regarding any topic, so you can clear it with the help of this video. Okay students, so let's start our exercise. So this is our exercise which I have taken it. So exercise is write the number. Okay students, here 10 more than 670. So to write the number, what the number comes. So 10 more than 670 यानी 600 में कितने ऐड करने हैं 10. more than means you have to add the number. Okay, more than means इतने ज़्यादा है. That means when you do the addition you get the number. That means 610 670 plus 10 you get the answer 680. समझ में आया. मोर देन यानी आपको नंबर प्लस करना है. अगर 10 मोर देन है तो 10 प्लस करना है. इफ़ 20 मोर देन यू ऐड द 20. सो अंडरस्टूड. Now next is 50 less than 1250. Okay, so 1250 में से कितने less करने हैं 50. Less means you have to do the subtractions. When the word comes less than, that means you have to do the subtractions. So 1250 minus 50 करेंगे, we get the answers 1200. Okay, I am taking some examples so we can go through each and every exercise. So our next one is that 20 more than 1570. ओके, तो आपको क्या करना है 1570 में 20 ऐड करना है. सी हैव रिटन हियर. सो आप उसका एडिशन करोगे, यू गेट द आंसर 1590. ओके, नाउ वी कैन सी द वन मोर एग्जाम्पल. सो 1 लेस देन 500. 500 में से 1 लेस करना है, तो 500 minus 1 करोगे, so your answer will come 499. If you don't do directly, you do the subtractions on a rough page and then you get the answers. So clear about this. When the word come more than, that time you have to do the additions, and when the word come less than, that time you have to do the subtractions. Clear about this? Okay. यानी यानी 1 more than 6999. So 6999 में plus 1 करना है. So you get the number. So our question is that write the number. So we get the number like this way. Okay. So let's see the next exercise. Our next exercise is that write the number in expanded form. Okay. So here the number is given and that has to write in expanded form. Means वो number को expand करके लिखना है. Okay. So see here what the number is given 8435. Okay. If we read the number we get the expanded form automatically. But how can you do as per the places? Places के हिसाब से कैसे करोगे? तो see here everyone knows the places. Whenever you write the places, start from the right side. यानी right side means 5 से start होगा. तो 5 is on 1's place, 3 is on 10's place, 4 is on 100 place and 8 is on 1000 place. Okay, so 8 is on 1000 place, तो हम क्या लिखेंगे 8000 प्लस when you do the expanded form आपको हर एक नंबर के बीच में आंसर में प्लस लगानी है. ओके, नाउ 4 is on 100 place, तो हम प्लस करके क्या लिखेंगे 400 प्लस 3 is on 10th place, तो हम 10th place means multiply with 10, so answer will come 30. Okay, so एक ही ज़ीरो लगाना है. and 5 is on 1 place, so you have to just plus and write 5, the same number, no need to change. Understood the expanded form of this number? So how can you read it? 8000 plus 400 plus 30 plus 5. Okay students, now let's see one more example. 8226. Okay students, so what comes here? See, this is also 4-digit number, and 4-digit number that means it start from 1000, right? So 8 is on 1000 place, so हम लिखेंगे 8000 प्लस लगाएंगे 10. See, the next number is 0. 0 is on 100 place. Okay, so no need to write. If the 0 comes in any place, no need to write. Now 2 is on 10th place. 2 कहाँ पे है 10th place पे, तो क्या लिखेंगे 20 plus 6 is on 1 place, so we write just 6. So our answer is 8000 plus 20 plus 6.
आपको क्या रखना है कि अगर ज़ीरो कहीं पे भी कोई भी प्लेस पे आता है तो आपको वो लिखने की ज़रूरत नहीं है. ओके, सी हियर 6370 देखो, तो उसका एक्सपांडेड फॉर्म क्या होगा, 6000 plus 300 plus 70. देखो 0 is on one's place, so no need to write it. If you want to write, that is also correct. Okay, but if you don't write, that also will be correct. I am talking about the 0. Now here 437. See, this is the 3-digit number and 3-digit numbers start from 100. Okay, हम क्या स्पीक करते हैं, क्या रीड करते हैं, 400. So आंसर में क्या आएगा, 400 plus 30 plus 7. Understood, students? So next example we see that 38,928. Okay, this is 5-digit number. When the 5-digit number, you know how to read it. So 5-digit number, that means ones, tens, hundred, thousand and 10,000s. How many places there? 10,000s. So 3 is on 10,000s place. So 3 multiply 10,000 करेंगे तो आंसर क्या आएगी, 30,000 प्लस 8 मल्टीप्लाई 1000 करेंगे तो आएगा 8,000 प्लस 9 मल्टीप्लाई 100 करेंगे तो 900 प्लस 2 मल्टीप्लाई 10 करेंगे तो 20 प्लस 8 मल्टीप्लाई 1 करेंगे तो 1. ओके, सो वी गेट द आंसर 30,000 plus 8,000 plus 900 plus 20 plus 8. Understood, students? If the numbers start from the 5 digits, so 10,000 number multiply with 10,000 place number multiply with 10,000, 1,000 place number multiply with thousands, 100 multiply with 100, tens place number with 10 and 8 number ones place number with 1. Okay, students, how to do it? Is it easy? Okay, so if you don't understand, you write the places on the number and you can solve it. This already I taught in the video, so you can watch the video. Previous video already uploaded, so you can watch it and you can more clear it about this. Now let's see the next example. See, fill in the blanks with the correct symbol. Okay, here the comparison of given between the two numbers, right? So here the sign of the comparison, greater than, so which sign will come? This sign is called the greater than, this sign is called the less than, and this sign is called the equal to. Okay, some are doing the mistakes to putting the sign. So greater than में आपको पता है ना साइन के फेसेस कहाँ पे होते हैं, it's on our side, and less than opposite side. That we can keep in mind, so it's easy for us. Now see here, the number is given 563 and 321. We have to put the sign in the middle. So what to do, students? यहाँ पे दो नंबर का कंपेयर करना है कि विच वन इज़ बिगर और स्मॉलर. सो हाउ कैन यू आइडेंटिफाई? तो आपको फर्स्ट नंबर देखना है 563, उसको कंपेयर करना है 321 से. तो 563 321 से बड़ा है, राइट? 500 इज़ बिगर देन 300. सो यहाँ पे कौन सा साइन आएगा? द फर्स्ट नंबर इज़ बिगर, यानी ये नंबर बड़ा है तो ग्रेटर देन का साइन आएगा, राइट? लेट्स सी द नेक्स्ट एग्जाम्पल. 4,300 and here given 11,051. Okay, so 4,000 here, this we can see directly, no need to think more. यहाँ पे 4 digit है और यहाँ पे 5 digit है, तो 4 digit is smaller than 5 digit. 4 digit के बाद ही 5 digit स्टार्ट होता है, तो 4 digit नंबर स्मॉलर हो रहा है ना. दैट मीन्स द फर्स्ट नंबर स्मॉलर है इन कंपेयर ऑफ दिस नंबर, तो कौन सा साइन आएगा? लेस देन. ओके स्टूडेंट्स, तो आपको क्या याद रखना है? व्हेन यू कंपेयर विद द टू नंबर्स, अगर फर्स्ट नंबर स्मॉलर है सेकंड नंबर से तो लेस देन का साइन आएगा. इफ द फर्स्ट नंबर इज बिगर देन सेकंड नंबर, सो ग्रेटर देन साइन आएगा. दैट मीन्स इन शॉर्ट यू हैव टू सी द फर्स्ट नंबर, इट इज़ बिगर और ग्रेटर, सॉरी, इट इज़ बिगर or smaller than second. As per that you have to put the sign. Okay, we go to the next questions. Build the greatest and smallest number using the given digits. आपको क्या करना है? greatest number और smallest number form करना है. See here the digits are given. Digits, see, I am explaining the first one. 5 3 6 1. I am putting the comma in the middle. ओके, यहाँ पे हर एक में बीच में कॉमा लगा है. डैट मीन्स दिस आर कॉल्ड डिजिट्स, इट्स नॉट अ नंबर, ये नंबर नहीं है, राइट? नाउ वी आर फॉर्मिंग द ग्रेटेस्ट और स्मॉलेस्ट नंबर. ओके, सो हाउ कैन यू फॉर्म द ग्रेटेस्ट नंबर? ग्रेटेस्ट नंबर कैसे फॉर्म करोगे?
To get the greatest number, we arrange the digits in descending order. Greatest number फॉर्म करना है तो हमें ये जो digits है उसको descending order में arrange करना पड़ेगा, right? So see here, 5361, which is the greatest digit? 6, then 5, then 3 and 1. तो हमारा नंबर क्या बन गया? 6531. Understood, students? So what some are doing here? Comma also. Some are putting commas. No, you don't have to put the comma when you form the number. जब आप greatest number या तो smallest number बना रहे होते तो उसमें commas नहीं लगाना है, because ये digit से इसलिए comma लगाया है. या यहाँ पे number form करोगे तो हर एक digits के बीच में comma नहीं लगाओगे, right? तो आप वो different हो जाएगा. तो आपको क्या लिखना है? सिंपली आंसर लिखना है 6531 without putting the commas. Clear? Some are putting, that's why I am telling again and again, when you form the greatest number or the smallest number, यहाँ पे commas नहीं लगाने हैं between the numbers, right? Now smallest number form करते हैं. तो smallest number form करने के लिए हमें digits को ascending order में arrange करना पड़ेगा. तो इसमें से smallest digit कौन सी? 1, उससे बड़ा है 3, then 5 and 6. So कौन सा number form हो जाएगा? 1356. Understood, student? It is very easy. Okay, so greatest number को form करने के लिए digits को descending order से start करना है और smallest number को form करने के लिए आपको digits को ascending order से start करना है लिखना, ठीक है? But one more important thing is that, see the second example. Here the digits are there 4, 3, 5, 0, 9. Okay, so greatest number बनाएंगे तो क्या आएगा? Which is the greatest? 9, then 5, then 4, then 3 and 0. तो हमारा नंबर क्या बन जाएगा? 95,430. But when there comes 0 in the digits, when you forming the smaller number, that one more important thing has to keep in your mind. So out of this digit, 0 is the smallest number. Okay, तो हम 0 पहले नहीं लिखेंगे. अगर हम 0 पहले लिखते हैं तो यहाँ पे जो स्मॉलेस्ट नंबर फॉर्म होगा वो 4 डिजिट का हो जाएगा. ओके, सो दैट विल बी रॉन्ग बिकॉज हमें यहाँ पे 5 डिजिट्स दिया है. दैट मीन्स वी हैव टू फॉर्म द नंबर ऑफ 5 डिजिट्स. तो क्या करना है? 0 पहले नहीं लिखेंगे तो 0 के बाद कौन सा बड़ा नंबर है? 3. तो दैट 3 हैज़ टू राइट फर्स्ट एंड देन यू पुट द 0. ओके, एंड as per the rules, then bigger number is 4, then 5 and 9. So our number will form 30,459. ओके, तो जब आपको कोई डिजिट्स में 0 आ रहा है और स्मॉलेस्ट नंबर फॉर्म करना है तो आपको 0 पहले नहीं लगाना है. 0 के बाद जो भी नंबर आता हो दैट यू हैव टू राइट फर्स्ट एंड देन पुट द 0. ओके, सो योर आंसर एंड रिमेनिंग अरेंज एज पर द रूल. So clear about this? So do more practice so it will be more clear. We go to the next exercise. Here arrange the following number in ascending and descending order. Ascending and descending you are learning from the first standard, so you don't need to do the same any mistake. Ascending order means arrange in smallest to biggest and descending order means arrange in biggest to smallest. Okay, so ascending means smallest से start करना है, keep in your mind. Okay, and descending means start from the biggest and to smallest. Okay, so I am explaining only one example. See here, 6,226, 8,624, 5,026 and 3,726. Here the 4 numbers are given that arranging in both the order, ascending as well as descending also. So first I am explaining the ascending order. Ascending means smallest number, right? तो यहाँ पे आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कौन सा नंबर स्मॉलेस्ट? इट्स वेरी इजी. हियर सी द ऑल द नंबर्स आर 4 डिजिट. तो आपको क्या करना है? 4 डिजिट्स है, राइट? तो हमें उसमें से सबसे छोटी नंबर छोटा डिजिट कौन सा है? 6, 8. देखो, दिस नंबर स्टार्ट फ्रॉम 6, दिस स्टार्ट फ्रॉम 8, दिस 5 एंड दिस 3. So 3 is the smallest number, right? यानी 3 is the smallest out of this 3. यानी बाकी में से 3 सबसे स्मॉलेस्ट स्टार्ट हो रहा है तो वो हो गया स्मॉलेस्ट नंबर. 3 के बाद कौन सा बड़ा है? 5 वाला. दैट मीन्स 5026 हो गया उससे बड़ा नंबर. देन विच इज़ द ग्रेटर देन 5226? दैट इज 6. 6226. एंड विच इज़ द ग्रेटेस्ट नंबर? 8624. We can say the biggest number. Okay,
So understood? It's very easy, no need to think more if they all are in 4 digits. So you see only the first number and you can arrange it easily. Now descending, so it's in reverse order. So 8624 बढ़ाएगा, then 6226, then 5026, and then 3726. Understood students? अगर same 4 digit है, so very easy. If the number see here 4000, these all are start from the 4000s, right? So आपको क्या करना है, अगर सभी नंबर 4000 से स्टार्ट कर रहे हैं, सो यू हैव टू चेक द नेक्स्ट प्लेस, यानी नेक्स्ट वाला नंबर देख के आपको उसको असेंडिंग और डिसेंडिंग में अरेंज करना है. क्लियर दिस? So that you are learning from the first standard. So now it's more clear about this. Okay. So we go to the next exercise. Complete the following number and alphabet patterns. See, this exercise I have taken from the chapter 10, Play with Patterns. Okay. And which I taught you previous, that is I have taken from chapter 3, A Trip to Bhopal. Okay. So see, here I am explaining some exercise of patterns. So first we will see 9AB, 8CD and 7EF. Okay. Here the number and alphabet both are combined. So whenever this kind of pattern will be give, so आपको क्या करना है, you have to see arrange any one first and then go to the second one. So हम पहले number को देख लेते हैं 9, 8, 7. Okay, it's going on decreasing order. So that comes 6, 5 and 4. Okay, now let's see the alphabet pattern. A, B, C, D, E, F. So what will come? G, H, I, J and K, L. You know the alphabetic order? Okay. So first you any one first complete and then you do go to the second one. दोनों साथ में लेके करोगे तो this mistake will be happen. Okay. So we go to the next one. See here, H pattern 1, 4, 7 and 10. So students, how many number increase when you go to the next number? 1 में कितने ऐड करोगे तो 4 आएगा? 3. 4 में 3 ऐड करोगे तो 7 आएगा. 7 plus 3 करोगे 10 आएगा. ओके, दैट मीन्स हियर 3 नंबर इंक्रीज व्हेन यू गो टू द नेक्स्ट नंबर. तो हमें आंसर के लिए भी 3 ऐड करना पड़ेगा. 10 में 3 ऐड करेंगे 13 आएगा. 13 में 3 ऐड करेंगे 16 आएगा. और 16 में 3 ऐड करेंगे 19 विल कम. क्लियर स्टूडेंट्स? ओके, आई विल एक्सप्लेन वन मोर एग्जाम्पल. See, this is one. ABA, BCB, CDC and DED. This is very easy pattern, but you have to notice properly. तो क्या इसमें चेंज हो रहा है? देखो यहाँ पे A और A फर्स्ट एंड थर्ड लेटर दोनों A है. सेम वे यहाँ पे फर्स्ट लेटर B है, देन C एंड D. तो यहाँ पे सिर्फ मिडल जो लेटर है वो चेंज हो रहा है. B है यहाँ, C, D एंड E. तो हम क्या करेंगे नेक्स्ट पैटर्न के लिए? D के बाद क्या आएगा? E. तो पहले फर्स्ट और लास्ट लेटर थर्ड लेटर E लिख देंगे, देन F लिख देंगे एंड G लिख देंगे. राइट, नाउ वी सी द मिडल लेटर B, C, D and E. So what come next? F, then G and H. We get our answers. Okay, so you think more properly and then you can solve it. Nothing is hard. Okay, so in maths practice is required. When you do more practice, you will be the scholar in the maths. Okay, we go to the next one. See, this is the table which I taught you in the chapter 1 building with bricks. Here the solid shapes are given. The cube, cuboid, sphere, cylinder and cone. These all are the solid shapes. And every solid shape has a faces, edges and corners. आपको हमने सिखाया था ना. So if you have any doubts, you can watch the video so you may be more clear. So this table has to learn, not by rectification. रट्टा नहीं मारना है. You understand and learn. Okay, so cube has 6 faces, 12 edges and 8 corners. Cuboid has 6 faces, 12 edges and 8 corners. So cube and cuboid has the same faces, same edges and same corners. Okay, so आपको ये easily learn हो जाएगा. But how? That we already explained in the video. So you watch it and clear about the what is called the faces, edges and corner. Okay, if you still having doubt, you can ask in the comment box. The sphere. Sphere means you can take the ball. Sphere has only one face, no edge, no corner. Cylinder. Cylinder के लिए you can take the objects. The cylinder has 3 faces, 2 edges and no corner. Now cone.
So cone के लिए 2 faces, 1 edge and 1 corner. Okay student, so you learn this table and you can get answer more clearly. Okay, you try with this object. You can take object of this shape and you find out the faces, edges and corner, so it will be helpful for you. Okay students, I hope whatever I explain you understand more properly. If you have any doubts, you can watch the video we already uploaded. Okay students, and I have provided the link below this video, so you can get your CW work I will give the link in the description box, so you can get your PDF file of these chapters easily. Okay students, thank you.